mul on selline hea uudis, et meil on võimalik veel ühte videot vaadata. Ma loodan, et see läheb käima ja me asume seda ka vaatama. Millised kangad, milline peen käsitöö, millised fassongid. Tõeline moe kuningas. Aga see tõllakas on ju täiesti paljas. Paljas või mitte, ta on tõeline moe kuningas. Kuningas võib ta ju olla. Õnneks minu isa selliste nõvedustega ei tegele. Sina kuningas ei ole. Mõtle, mis pilt endast netti riputad. Üks ohtude valdkond, millest me pole täna rääkinud, on see, kui internetiga, mis on teadupärast selline ligitõmbav valdkond paljude jaoks, kui see võtab inimese kogu elu üle, ta satub sõltuvusse ja kogu tema muu elu hakkab selle all niivõrd kannatama, et ta mõtleb, et oleks mult siis ometi näiteks raha ära võetud või varastatud identiteet, aga mult varastati praktiliselt kogu elu läbi selle sõltuvuse. Meie järgmine ettekandja on Pillerin Kaare, kes on hasartmängu sõltuvuse nõustamiskeskuse psühholoog ja kes muulgas ütles, et selle keskuse nimi on juba natuke eksitav, et nad tegelevad netisõltuvuse ka päris palju, aga netisõltuvust nagu päris ei ole veel olemas, sellepärast, et ei ole teadus avalikus jõudnud sellele sellisele ühisele konsensusele, et netisõltuvus kui diagnoos üldse olemas on, samas ta on tegelenud sellega 4 aastat ja võib tõdeda, et on olemas küll selline asi. Pillerin Kaare. Et tere siis ka minu poolt ja ma saan aru, et mina olen viimane esineja, kes täna selle kena konverentsi lõpetab ja kui rääkida turvalisusest, siis võib-olla siin turvalisuse juures pöörame tähelepanu sellele ka, et mis meil siin kahe kõrva vahel on, et nii-öelda sellele psüühilisele turvalisusele. Aga jah, esindan täna siin hasartmängu sõltuvuse nõustamiskeskust, mille juhatuse liige ma olen. Keskusega alustasime 2008. aastast, aga tahaksin viidata ka siin nõustamiskeskuse all olevale ühele linkile peaasi.ee, mis on siis just nimelt noortele mõeldud vaimse tervise portaal, et lisaks muudele tegevustele võiksid noored vahest sinna pilku peale visata ja kui probleemid tekivad, siis võib-olla sealt endale vastuseid leida. Aga paar sõna siis nõustamiskeskusest, et alustasime tõesti 2008. aastal hasartmängu sõltuvusega, mõtleme tagasi sellel ajal, et kasiinosid oli päris palju ja probleemist räägiti rohkesti, aga 2010. aastast hakkasid meie poole pöörduma inimesed, kes ütlesid, et ei, et nad ei mängi kasiinos, nad ei mängi raha peale, aga küll on nendel endal või siis need järeltulijatel probleeme, et istuvad arvutis ja sellega, et kohe leiti sellele ka nimi, et see on siis ju arvutisõltuvus, see on siis internetisõltuvus, et tulge ja aidake ja mis sellega teha. Ja siis me leidsime, et kuivõrd need mõlemad on nii-öelda käitumuslikud sõltuvused, et meil ei ole ju siin ühtegi niisugust ainet, mis meie aju paneb seda tegevust tegema, et see on tegelikult puhas käitumine, et hakkaks uurima siis seda, et kas me saame abiks olla, kuivõrd me ju psühholoogid oleme ja peaksime siis kõikide vaimse tervise probleemidega tegelema. Nii et tänasel päeval me tegeleme 3 rindel, et kõigepealt üks number, mida meelde jätta, on 15410, on see siis telefonina või veebileht, kus saab niisugust esmast infot, loomulikult nõustamiskeskus, kus siis tõesti tegelevad psühholoogid nendega, kellel probleem on, ja koolituskeskus, mille kaudu me siis üritame pigem nüüd tõesti viimasel ajal rohkem tegeleda siis selle niinimetatud arvuti või interneti sõltuvuse ennetusega, et anda ka siit poolt natukene juhtnööre ja teadmisi, et kuidas seda ennetada ja kui probleem käes on, siis mida ette võtta. Et näiteks oleme me koos inimese õpetuse ühinguga loonud koolidele õpetaja raamatu koos töölehtedega, et mida selle teema käsitlemiseks ette võtta, kuidas seda käsitleda, sellepärast, et kui me mõtleme muudele sõltuvustele, siis nii uimastid kui alkohol, kui suitsetamine, et need on
täiesti tavalised teemad, mida käsitleda koolis ennetusena, aga käitumuslikud sõltuvused on tänasel päeval siiski veel lapsekingades. Nii, aga millest me veel oma tegevuses lähtume, et me oleme aru saanud, et see probleem on ja sellega tegeleda, et kõigepealt siis Euroopa laste vaatenurk, riskid ja turvalisus internetis ja teine uuring, mida me oleme siis ise läbi viinud, kus me oleme siis uurinud lapsepõlve mängukäitumise mõju hasart ja õnnemängu mängimisele hilisemas elus. Et see meid tegelikult täitsa ka huvitas, et kuivõrd üks põlvkond oli see, kellel esimene niisugune mängukäitumine algaski pigem nagu kasiinost, siis meid huvitas see, et aga mis nende taustal on, et kas tõesti nendel on ka omavaheline seos, et kui ma tänasel päeval väga palju mängin erinevaid arvutimänge, et kas tal on ilisemas elus üldse mingid probleemid või on see niisugune mööduv nähtus, et mängib, ühel päeval tüdineb ära ja enam ei mängi, et kohe varsti saame teada, kas siin seos on. Aga mida ma siit kohalt tahaks refereerida, mida me oma töös arvestame, on see, et Eesti lapsed on Euroopas esimesel kohal interneti liik kasutamise poolest, et lähtub siis sellest EU Kids Online uuringust. Ja meid just see pool huvitabki, sellepärast, et me ei ütle, ega ma ei ole ka ise absoluutselt seda meelt, et internet on halb või arvuti omamine on halb, et ma kindlasti seda ei ütle, see on meie igapäevane töövahend, koolivahend, õppimisvahend, ka meelelahutusvahend, et me ilma selleta ju tänapäeval olla ei saa. Aga siit lähebki see piir selle vahel, et mis on siis see reaalne elu, ma tsiteerin eelmist esinejat, või mis on siis see tänapäevane, või mis on see elu, et kust läheb piir selle vahel, et seda on liiga palju ühel hetkel, et hakkab mulle probleeme tekitama. Nii et mida siis üle 50% Eesti lastest tunnistab, et interneti liikkasutamise tõttu on mõni muu tegevus jäänud sageli hooletusse või nad ise on püüdnud edutult piirata oma interneti kasutust. Ja see ongi, et probleem saab alguse siis, kui ühe tegevuse tõttu jääb mul mõni muu tegevus soiku või täiesti tegemata. Ja meie enda uuringus siis, et kuidas hilisem elu on siis mõjutatud sellest, et kui me mängime, et mida me leidsime, et pea kõik tänased 15-35-aastased Eesti elanikud on enne oma 15. eluaastat mänginud hasart või õnnemänge. Ja mis need enam mängitud mängud on, et on need meelelahutusmängud, on need loteriid, mis loterii isenesest on ju hasartmäng, või on mängitud siis arvutimänge või mänge interneti vahendusel, et päris suur hulk nendest, et enamus on mänginud mingisuguseid mänge. Ja mis meid eriti või mis seos siit välja tuli, oli see, et 61% nendest on mänginud rahapunktide või esemeliste auhindade peale. Nii et mitte ainult siis raha peale mängimine ei tõsta seda hilisemas elus hasartmängimise riskitaset, vaid tegelikult juba see, et me harjutame nii öelda oma aju sisse, et punkt on minu jaoks tegelikult punkt võit, on minu jaoks tegelikult täpselt samasugused minu aju stimuleerivad ja õnnetunnet pakkuvad stiimulid kui näiteks rahavõitmine. Ja erinevate mängude sagedus on olnud erinev, aga kõige sagedemini mängitav mänguliik lapsepõlves on siiski arvutimängud ja interneti vahendusel mängitavad mängud, mida mängitakse siis tegelikult väga sageli. Ja kui me nüüd vaatame siis seda seost lapsepõlves hasart ja õnnemängude mängimise vahel ja hilisemas elus hasartmängu sõltuvuse väljakujunemise vahel, siis me leiame just nimelt seda, et need, kes on mänginud sagedasti ja kui nad on mänginud raha või esemeliste
auhindade peale, siis me näeme siit sellest esimesest tulbast, et tegelikult nendel on palju suurem risk hilisemas elus, et nad hakkavad mängima raha peale hasartmänge ja mitte ainult, et nad hakkavad neid hasartmänge mängima, vaid et nendel kujuneb välja sõltuvus käitumis, et nende osakaal on tunduvalt suurem kui neil, kes on mänginud harva ja mitte raha peale. Kuigi me ei saa ka eitada, et siin teatud väike risk on olemas. Nii, ja veel siis viimane slaid sellest uuringust, et kui me vaatame siin, et mis on siis mängude hulgas niisugused riskantsemad, siis võib öelda jah, et loterii mängimine hilisemas elus ei ole nii riskantne, seltskondlikud mängud loomulikult ka mitte, aga kui me vaatame nüüd arvutimänge, siis nad on praktiliselt tegelikult riskiastmelt sama kõrgel tasemel, kui näiteks mänguautomaatidel mängimine. Et kõige riskantsemaks muidugi selles uuringus ilmnes, et on see, kui osaletakse kihlvedutus ja ennustustes, et mis on ka nii öelda siis üks niisugustest hasartmänguliikidest, et need on kõik erinevad spordiennustused, kihlveod, mida siis sõlmitakse. Nii, et veel kui ma tõin siin välja erinevaid uuringuid, et mida on siis proovitud leida, et mida see ülemäärane interneti arvuti kasutamine põhjustab igapäevases ellu. Et võibki jagada siis nii-öelda kolme lõikuned, et kõigepealt on erinevad psühosotsiaalsed probleemid, mis tekivad, et kui ma ikkagi olen ainult koos oma arvutiga ja selle tegevusega, mis mul seal arvutis on, siis jällegi, mis on nii-öelda virtuaalsed suhted ja mis on siis minu päris sõprussuhted ja sotsiaalsed suhted. Et ilmselt need on need reaalse elu sotsiaalsed suhted meil kaovad ja jääbki nii-öelda see virtuaalne suhtlus. Et ta võib viia suhteliselt suure isolatsioonini. Ja noh, võib-olla ühe niisuguse näite ma ka tooks ühest koolipoisist, kellel ühel hetkel juba igasugune silmas silma suhtlemine muutus niivõrd keeruliseks ja niivõrd raskeks, et ta tundis ennast tegelikult kõige paremini, kui ta oli isoleerunud ennast oma tuppa, sellepärast, et noh, koolis käimine oli suhteliselt raske, sest ta ei suutnud keskenduda seal, ta ei teinud oma kohustusi õigeaegselt ära, et see hakkas niimoodi minema nagu spiraal allapoole ja allapoole, et algab ta sellest, et alguses on tõesti kõik tore, kõik on meelelahutus, aga lõpuks on see, et ta on isoleerunud ja ta tegelikult kedagi endale ligi ei lase, sest ta elab tõesti selles mängumaailmas, kus ta ennast siis tunneb mõnusalt ja nii öelda siis turvaliselt. Siis tähelepanu häired, et agressiivne tõrges, vaenulik käitumine, stress, kohanemisraskused ja õpiraskused ja psühosomaatilised kaebused, et need on siis erinevad haigusseisundid ja unehäired, et need on nüüd maailmast läbi viidud uuringud, et mis siis näitavad, mis on niisugused kõige suuremad probleemid igapäevases toimetulekus ja tervises. No nii, et korra juba sai mainitud, et tegelikult diagnoosina ei ole arvuti või interneti sõltuvust meil psüühikahäirete klassifikatsioonis olemas. Et seda tegelikult isegi püüti juba viimasesse rahvusvahelisse klassifikatsiooni sisse panna, aga vaata ongi niisugune küsimärgiga, et kuidas me teda siis nagu kirjeldame, et kas ta on häire, on ta haigus, et mis võiksid olla siis need diagnostilised sümptomid. Et mida siin mina tahaksin nagu öelda, et me keegi ei ole sõltuvuses arvutis kui sellisest või nutitelefonist kui sellisest või mingist muust nutivahendist. Me ei ole sellest kunagi sõltuvuses ja kunagi see sama nii-öelda nutivahend või arvuti meie ees ei tekita sõltuvust. Ega see ei tekita meile probleeme. Probleem läheb selle koha pealt, et ma leian sealt midagi, mis mind niivõrd palju paelub
ja mis paneb mind kõik muu unustama. Nii et üldise nimetusena me võime teda võtta, aga tegelikult sisu on siin hoopis midagi muud. Ja siin võib hakata erinevaid tegevusi üles lugema, mis siis on. Et väga paljud mängivad, see on üks, kaks, kolm mängu korraga, mitte rohkem, et see üks tegevus paelub teda. Suhtlusvõrgustikud, et ma pean seal kogu aeg oma pilte üles panema, vaatama, kes mind on kommenteerinud, palju ma laike olen saanud ja nii edasi ja nii edasi. Võib mõelda ka töö peale, et kui tööpäev võiks lõppeda kell 5 õhtul, siis mul on ju tegelikult lihtsam võtta oma tööasjad kaasa ja õhtu ja öö veel nendega veeta, et noh, siis me räägime juba näiteks tõesti nii-öelda töönarkomaaniast ja nii edasi, et kui me ka läheneme sellele probleemile, siis see algab tegelikult selle tuvastamisest, et mis see tegevus on, mis teda seal nii paelub, mis see tegevus on, mis talle nii väga meeldib. Ja kui me võtame nüüd, noh, nii-öelda näiteks, võtame siit mängimise, aga tegelikult ükskõik millise tegevuse, siis oma peas me peame kaaluma sellega, et mis me saame sellest kasu ja mis me saame sellest kahju. Fakt on see, et kasu pool on siin olemas ja seda me ei eitagi. Et minu oma tutvusringkonnas on öeldud, vaadatud oma lapsi selliste silmadega, et ta mängib nii hästi, see on strateegia, mis ta seal õpib, et ta areneb. Ma olen absoluutselt 100% selle poolt, et jah, see nii ongi. Ja ta saabki sealt kasu. Ta saab sealt põnevust, ta saab head enesetunnet, ta saab suhelda, ta saab sealt võidukogemusi, ta saab sealt teadmisi, tema reaktsioonikiirus areneb absoluutselt selle poolt, et see nii on. Ja jätaks selle sinna, et nii kaua kui püsib see kasu. Nii pea kui hakkavad siia kõrvale tulema kahjumärgid, võimetus seda tegevust peatada, kohustuste kuhjumine, et ma ei saa sellest tegevusest välja, mul on mitu kohustust, mis mul on täitmata, ma tean oma sisimas, ma pean hakkama tegema ja ma tunnen, et ma ei saa sellepärast, et mul on praegu üks oluline mäng pooleli või mul on oluline tegevus pooleli. Et see on võib-olla niisugune viide, et äkki see kahju pool hakkab üles poole minema. Eemaldumine perest, sõpradest, ärrituvus, depressioon ja erinevad siis terviseprobleemid, mis võivad olla, et unehäire ja isikliku hügieeni nõuete täitmise puudumiseni. Veel kord ütlen seda, et arvuti ja informatsioon internetis on igapäevaseks töövahendiks. Ja vaat siin kohal ütleks seda, et ainult aeg ei ole probleemi määratlemise aluseks. Et minu käest on küsitud väga palju, kui palju on normaalne. Mina ütlen, et mina ei tea. Tõstke käed, kes eile veetsid internetis 5 tundi. Nii. Kes üle 5 tunni? Kes üle 8 tunni? Nii. Ma ei ütleks, et ma arvan, et võis kokku tulla kõva 10 tundi. Ma ei ütleks, et mul see arvuti või internet probleeme valmistab, sest ma teen seal erinevaid tegevusi. Et siin on see probleemi määratlemise aluseks. Kui ma ütlen, et ta on töövahend, siis ma ei saa öelda, et ma võin seal olla 3 tundi, 2 tundi. Et see on tegelikult väga individuaalne. Kui ma kõik see 10 tundi oleksin tegelenud ainult oma lemmiktegevusega, või kui ma kas või 5 tundi tegelen lemmiktegevusega ja mulle keegi koputab õlale ja ütleb, et kuule, sul on see tegemata, et siis ma peaks hakkama mõtlema, et võib-olla on asi problemaatiline.
Nii et probleem läheb selle koha pealt, kus hakkavad tekima probleemid, kus on midagi tänu sellele tegevusele tegemata. Ja lapsed ja noorukid on loomulikult probleemse arvuti ja interneti kasutamise väljakujunemise suhtes täiskasvanutega võrreldes palju haavatavamad. Et mis siis jälle uuringud leidnud on, et nii arengulistest kui psühholoogilistest erisustest tulenevalt arvuti ja interneti kasutamise ajendiks on rahuldamata emotsionaalsed vajadused või identiteedi probleemid, ehk midagi hakatakse asendama selle tegevusega siis arvutis. Ja paljuski on loomulikult noorte käitumine õpitud ka sellest, et nad jäljendavad oma vanemaid või on see vanemate poolt soodustatud toimetuleku käitumine. Et mõtleme nüüd selle peale. Ma tahaks saada natukene rahu, mille peale laps rahuneb kohe maha. Mis me talle anname kätte? Nutitelefoni, me anname talle mängu kätte. Ma ei taha midagi öelda halvasti, aga mulle lihtsalt hakkas silma, kuna ma täna siin sellel teemal räägin, et olles seal laste toas, siis ausalt öelda silma hakkasid üsna ebahuvitavad mänguasjad, millega ma ka ei mängiks. Küll oli aga kaks ekraani, kus võis mängida. Nii et see on see koht, et kui me anname talle selle vahendi pihku, siis enda peas võiks olla küsimus, et miks ma talle selle annan või kuidas ma talle seda seletan, mida ta sellega teeb. Et kas see ongi talle kingitus, et ta saaks tegeleda ainult sellega, mis talle meeldib, või tegelikult on seal niivõrd palju kasulikku, mida ta selle kaudu saab omandada. Informatsiooni õppida, suhelda, et need jääksid erinevateks tegevusteks. Et üks tegevus on see, mis haarab, mitu tegevust on see, mis pigem arendab. Et kuidas siis see sõltuvus jaguneb? Et nagu ma ütlesin, et kui me räägime niisugusest ainete tarvitamisest, siis on meil nagu selles mõttes selge, et see on selline füüsiline sõltuvus, kus organism kohaneb selle ainega, mõnuainega, ja kui seda mõnuainet ei saa, siis tekivad niisugused võõrutusnähud. Nüüd psüühiline sõltuvus. Mina olen näinud võõrutusnähtega psüühilise sõltuvuse puhul, sellepärast, et see tähendab seda, et eneseregulatsioon on puudulik, on võimetus vastu seista soovile seda tegevust teha, et see on niisugune iha seda naudingulist tegevust sooritada uuesti, ja kui ma seda teha ei saa, siis tegelikult ajab vihaseks küll. Ja noh, võib-olla näiteks üks niisugune 11-aastase poisi juhtum, kes oli koos emaga nõustamisel, aga parasjagu sel ajal oli tal algamas ka siis koos sõpradega läbi neti siis mängitav mäng, ja ta oli täpselt nagu väike ärritunud olevus seal tooli peal, sest ta ei suutnud. Ta vaatas ainult kella, ta niimoodi vappus, millal me läheme, millal see siin lõpeb, millal me läheme, ma tahan mängima, nad ootavad mind. Et kontakt oli temaga võimatu, sellepärast, et noh, temal oli soov sellel hetkel hoopis midagi muud teha, kui kuulata, mida psühholoog talle räägib. Nii et samamoodi tekib niisugune tugev ärrituvus, ärevus, kui seda tegevust sooritada ei saa. Nii et kui me võtame arengulise mudeli järgi, siis sõltuvus on protsess või ka, ma isegi ei taha alati öelda protsess või sõltuvus, et niisugune probleem on protsess, mis algab peale väga vaikselt ja mis siis nii-öelda areneb niisuguseks suuremaks hädaks, et algab ju kõik tegelikult proovimisest. Et kui ma saan omale selle arvuti kätte, siis ma võin proovin ju seal tegelikult väga erinevaid tegevusi teha.
ja üks mind huvitab, teine ei huvita ja nii edasi. Et korduv kasutamine tähendab siis seda, et iga kord kui, no näiteks iga kord kui ma teen mingi asja ära, siis ma premeerin ennast. Et näiteks selle sama mänguga, et see mulle meeldib või siis olen seal suhtlusportaalis või surfan nii sama ringi, et alati siis kui. Et see saab niisuguseks korduvaks kasutamiseks. Ülemäärast kasutamist juba hakkavad siis ilmestama probleemide tekkimine, teistepoolsed märkused, et kuule, et äkki sul on probleem. Et sa ei tule enam näiteks trenni või sa ei tule meie kõhtul välja, et noh, milles asi on. Kuni siis noh, erinevate käitumisteni, mis siis viitavad sõltuvusele, et see on see pidev niisugune hõivatus, vaja seda tegevust aina enam sooritada, võõrutusnähtude ja tagasi languseni. Ehk siin on siis need nii öelda nüüd sõltuvuse kriteeriumid arvutisõltuvuse kontekstis, et see on see tugev sund või sundmõte seda tegevust sooritada. Et see on tegelikult see, et ma nagu oleks kontaktis teiste inimestega, ma olen teiste inimeste hulgas, aga minu peas on kogu aeg see, et noh, näiteks kui on tegemist strateegia mänguga, et ma kogu aeg planeerin seda, et mida ma järgmisena teen. Et kui seda on liiga palju, siis see viitab probleemile, kui ma korraks peast läbi lasen, siis ma arvan, et see probleem ei ole. Siis võimetus kontrollida oma käitumist ja tegevuse kestvust, mis tähendab seda, et ma olen endale korduvalt öelnud, et ma peaks lõpetama, aga ma tegelikult ei suuda. Siis ärrituvusest me juba rääkisime, tolerantsuse tekke, mis tähendab seda, et soovitud meeleolu muutuse saavutamiseks on vaja selle tegevuse ajalist mahtu suurendada. Et kui ma enne suutsin tõesti nii, et tegin oma kohustused ära ja tegelesin selle meelistegevusega näiteks seal tund kaks, siis nüüd see tund kaks enam mind näiteks ei paelu, et noh, see saab kuidagi liiga ruttu läbi, et ma tahan veel. Vaba ja veetmise ja huvide progresseeruv taandumine, et mul jääbki see üks tegevus, või siis tegevuse jätkamine vaatamata ilmseltele kahjustavatele tagajärgedele, mis mul siis on see nägevus, nägemiskahjustus või kohustuste mitme täitmine. Et ma tean, et mul on need kahjud, aga ma ei suuda oma tegevusest loobuda. Ehk siis niisugune nõia ring, mis tekib, et see on niisugune, mis toimub tegelikult ju meie peas, meie mõtlemise tasendil, et kujutame ette, et on igav halb enesetunne, et kui ma olen juba piisavalt noh, sellesse tegevusse sisse langenud, siis ega väga palju seal ei ole seda, et ma planeeriks ette, et noh, nagu siin see mullike nüüd hüppas, et mängin natukene. Tegelikult ei ole, sest minu peas on juba autopiloot. Et ega mulle ei ole vaja planeerida, see tuleb niimoodi nagu plaks, et nii-öelda pea pakub mulle selle välja ja ma ei hakka üldse enam selle üle arutlema, et kas see on mulle kasulik või mitte. Noh, loomulikult on see põnev, aeg kaob. Kohustused jäävad aina enam täitmata, sellel on mingisugused tagajärjed. Kuni lõpuks tekibki nii öelda see nõia ring, et ma olengi selle sees kogu aeg, sest need tagajärjed isenesest riid, suhted ja hinded viivad näiteks halva enesetundeni, kus jälle autopiloot läheb tööle ja nii edasi ja nii edasi. Ehk kui me mõtleme nagu sekkumise peale, siis tegelikult ükskõik millisest mullist võib seda sekkumist alustada, et kas sellest, et leida muid tegevusi või sellest, et alustada oma kohustuse täitmisest või proovida suhteid korrastada, et ükskõik, mis mullist me võime seda tegelikult alustada. Nüüd natukene veel ka niisugustest spetsiifilistest riskiteguritest, sest jällegi tahaks öelda, et ega mõni võib mängida ka 5 tundi ja tal on ikka kohustused täidetud ja tal ei teki niisugust problemaatilist käitumist. Et meil on veel olemas erinevad riskitegurid, mis võivad nagu teatud inimestel olla päästikuks või soodustada seda, et tal probleem tekib. Et nii öelda spetsiifiline avatavus, et näiteks
pärilikud eeldused või siis neurobioloogilised riskitegurid. Et on siis leitud niisugused korrelaadid dopamiinisüsteemiga ajus. Ja pärilike eelduste puhul on uuringud näidanud seda, et ega sõltuvuskäitumine üleüldiselt on ka geneetiliselt pärilik. Et ei ole öeldud, et sõltuvus peab olema siis järglasel täpselt sama sõltuvus, mis viis vanematel. Siis psühholoogilised isiksuse omadused, näiteks impulsiivsus, juba loomupoolest impulsiivsetel inimestel on suure meeldus, et nendel võib mängu käitumises tekida sõltuvus. Või siis ka sotsiaalsed riskitegurid, nii-öelda see elustiili vaesus, et noh, ongi igav ja polegi tegelikult midagi muud teha. Aga ilma milleta ükski spetsiifiline tegur ei avaldu, kui ei ole selleks keskkonda ja võimalusi, et seda tegevus siis hakata sooritama. Või puudub siis tõesti nii-öelda see harimise taust või see harimine, et milleks näiteks sul see nutivahend olemas on, et kas mängimiseks või tegelikult hoopis millekski muuks. Ja psühholoogilised riskitegurid, et võib-olla vaatame korraks siin seda ka niisugust ringi, et on leitud ka seda, et väga paljudel, kellel tekib siis selline käitumuslik sõltuvus, et väga paljudel ei ole see nagu see probleem number üks, vaid tegelikult see sõltuvuskäitumine on nii-öelda probleem number kaks, mis tekib teiste probleemide leevendamiseks. Nii-öelda niisugune enese ravi. Et kui on tegemist siis ärevushäired, depressioon, traumakogemused, et inimene hakkab siis selleks, et nendest negatiivsetest tunnetest vabaneda, ta hakkab kasutama siis näiteks mingit muud tegevust, mis tal aitab sellega toime tulla. Ja tõesti, noh, väga paljud mängud on sellise, noh, mitte väga paljud enamus mänge, mis sellele inimesele just konkreetselt meeldib, et see selleks hetkeks, kui ta mängib või sellel hetkel, kui ta seal näiteks suhtlusportaalis oma pilte laeb või laigib, sellel hetkel ta tunneb ennast hästi. See ei ravi tema probleemi välja, vaid tekitab talle probleeme juurde ja nii see nõjaring käiku läheb, et siis ta hakkab tegema seda tegevust uuesti, kuni veel probleemid kuhjuvad ja nii edasi ja nii edasi. Ja kolm tegurit siis, mis arvuti kasutamise puhul siis seda võiks siis muuta selle kasutamise problemaatiliseks või sõltavaks, on siis kolm niisugust tegurit: anonüümsus, kättesaadavus ja põgenemine. Ehk anonüümsus on ju see, et ta võimaldab maski taha peituda, ta võimaldab, noh, sellest informatsioonist on ilmselt täna palju räägitud, enesekohast informatsiooni varjata. Tegelikult ta võimaldab olla keegi teine. Ehk psühholoogilises mõttes, kui ma tunnen, et ma ei ole see, kes ma tahaks olla, mul on madal enesehinnang, ma tahan olla hoopis suurem, parem, targem, ilusam, siis mul on tegelikult netis tohutu suur võimalus seda kõike pakkuda, kes ma tahan olla, kes ma tegelikult ei ole. Et see on see minu nii-öelda see digi mina. See on keegi teine. Mina olen see, aga läbi selle ma saan elada välja ennast sellisena, nagu ma olen. Või ta võimaldab siis väljendada selliseid kogemusi ja fantaasiaid, mis on tegelikult meil muidu keelatud. Et vägivald või muud tegevused, mida me tegelikult taunime. Siis kättesaadavus. Kättesaadavus on see, et me võime selle tegevusega tegeleda 24/7, mitte keegi meid tegelikult ei keela selleks. Noh, vahepeal võib-olla tuleb uni peale, aga kui ma ikkagi väga sees olen, siis ma seal võingi olla ööpäevi, kuni see asi lõpeb muidugi päris suure kurnatusega ja haiglas viibimisega, mis juhtumeid on ju tegelikult ka minu praktikas ette tulnud. Aga muud tegevused, jah, et ma saan, noh, mulle võib mõni film ka meeldida. Ma olen ise ka mõnda filmi vaadanud, ma arvan.
10-15 korda, aga noh, 20-ndat ma ilmselt enam ei viitsi vaadata või see muutub juba, see ei paku mulle enam seda. Aga arvutist on võimalik mitte lahkuda. Või siis põgenemine, noh, see põgenemine ongi tegelikult see psühholoogiline mehhanism, et ma põgenen oma probleemide eest. Nii et kokkuvõtteks võib öelda seda, et sõltuvuskäitumine ei teki niisama, probleemne käitumine ei teki niisama, et selleks on vaja korduvat käitumist, korduvalt harjutamist, et see tegevus ikkagi saab selliseks, et ma sealt enam ei välju, siis ta peab andma mulle niisugust positiivset, emotsionaalset, sotsiaalset kogemust, võimalus vältida negatiivseid emotsioone, ja pikka ajalisus, et see kohastumine tekiks organismi tasemel. Nii et kui nüüd on küsida, et aga mis siis nagu edasi teha? Esimene samm on siin, et mis tegevusega on tegemist. Sest need eesmärgid saavad olla ainult individuaalsed. Et mis on see konkreetne tegevus? Püütades, kas rääkides õpetajatega või rääkides lapsevanematega, esimene asi on see, et tegelikult nad ei tea, mida ta seal teeb. Ta ütleb, et tal on silt on otsa ees, tal on sõltuvus, aga mida ta seal tegelikult teeb? Et me jätame alati oma keskuses selle küsimuse alt välja, et on sõltuvus. Me hakkame uurima seda, et aga võibolla ei olegi. Aga võibolla tal ongi nii palju kooli ülesandeid, et ta peab tegema referaati, ta peab uurima mingisugust informatsiooni, ta peab veel midagi tegema. Ehk ta, jah, ekraan virvendab silma ees, aga ta tegelikult töötab. Ja võibolla seal töötamise vahel ta natukene laseb ennast lõdvaks ka ja teeb seda, mis talle meeldib. Et algab uurimisest, millega on tegemist ja väga individuaalsete eesmärkide püstitamisest. Need peaksid olema siis kokku lepitud, et mis on just tema kohased ja mis seda probleemi siis nii-öelda vähendaks või ära hoiab. Aga tehnikates siis, et üks asi on vastupidise praktiseerimine, et ma lõhun selle vana käitumismustri ja proovin teha midagi muud. Et kui mul on see autopiloot peal, et iga kord, kui ma näiteks tulen koolist või iga kord, kui ma tulen töölt, siis esimene asi on see, et läheb arvuti sisse ja kohe ma hakkan tegelema selle oma lemmiktegevusega, siis ma praktiseerin vastupidist, et ma ei hakka kohe sellega tegelema. Et ma nii-öelda murran selle käitumismustri, et ma tulen näiteks koju ja ma teen midagi muud. Näiteks söön, lähen jalutama, et ma praktiseerin mingit muud tegevust selle tegevuse vastu siis. Siis igasugused välised stopid, mis aitavad mul siis meeles pidada seda, et nüüd see aeg on lõppenud ja on aeg asuda midagi muud tegema. Et neid väliseid stoppe võib lõputult leiutada, mis siis enda puhul tööle hakkavad. Siis konkreetsest applikatsioonist või leheküljest täielik loobumine. Et nagu ma olen öelnud, et me ei saa arvutist loobuda. Et see tehnika tegelikult absoluutselt ei pea paika, et võtame arvuti ära. Erinevad toimetuleku kaardid, mis võivad ka olla meil nii-öelda arvuti ekraanil, mis hoiatavad meid või aitavad meid motiveerida, et me seda tegevust ei teeks ja täidaksime oma muid kohustusi. Alternatiivsed tegevused, mis peaksid olema samamoodi nii-öelda lõbusad ja loomulikult siis välised abivõimalused, et ega ei ole siin ühegi psühikahäire puhul ei ole retsepti, mida ma saaksin teile siin anda, et see kõigi puhul toimib, et iga inimene on indiviid, iga inimene on erinev ja seetõttu ongi spetsialistid loodud, et nemad aitavad need kõige paremad võimalused välja selgitada. Nii et neid võib kindlasti kasutada. Meie nõustamiskeskuses on teenused tasuta abivajajatele, nii et selles mõttes ma reklaami ei tee. Ja kindlasti võib ka vaadata peaasi.ee lehekülje pealt. Et praegu kõik. Ei ole kõik.
sest meil on tulnud vahepeal küsimusi. Küsimused tulevad meil EMT konverentsi rakenduse kohta, mis on päris mõnus rakendus, sellepärast inimesed muidu ei julge küsida. Meil on kogu aeg siia küsimusi tulnud. Ei tea, kus see inimene istub, kes neid küsimusi kõiki saadab. Tundub, et need on kõik ühes sulest tulnud. Kas lastel võiks koolis ära keelata nutitelefonid? Sellepärast, et nad kasutavad kogu aeg nutitelefone ja omavahel ei suhtle. Ma ei arva seda. Mina arvan, et võiksid olla reeglid, et mida rohkem me keelame, seda toredam see asi on, aga kui on koolis konkreetsed reeglid, et millal seda kasutada tohib, millal peaks selle nutitelefoni ära panema ja et need reeglid kehtiksid kõikidel õpetajatel, kõikidel tundides ühtselt, siis ma arvan, et ei ole probleemi. Ma tean, et see on raske seda teha, aga kui me ära keelame, ma ei arva, et keelud alati lahendavad probleeme. On küsitud hariduslike mängude kohta, aga mu enda lapsed kasutavad koolis Mathletics nimelist platformi, kus nad õpivad matemaatikat, võistlevad teiste koolidega matemaatikas, kõik on igavased Mathleticsi fännid. Kas see tekitab ka sõltuvust ja probleeme selline asi? See on jälle küsimus saalist. Et kui see jääb piiritletult, siis ei tekita. Et kui ma lõpetan selle tegevuse ära ja ma kasutangi seda koolis ja pärast oma pead ei vaeva selle üle, siis ei tekita. Kuidas ja mis raha eest seda nõustamist saab, kui kellelgi on tarvis? Ütlesin, tasuta. Meie tegevust rahastab Hasartmängumaksu nõukogu. Me oleme projektipõhine ettevõtte ja siiamaani on nõustamine, individuaalne nõustamine tasuta. Ja Hasartmängu sõltuvuse nõustamiskeskus www.15410.ee. Tänud Pille Ringaarale. Aitäh!